za io ambolo madinika eto ataoko fa hitanao zegny place za zegny misy raha tiako volagnina ery zegny amintsika safe raha ty raha tsy tiako raha za mandinika anao agny koa zegny mety mba tsy tia izy zavy de karakory edy matao hivolagny tsy tiany raha tsy eritreretinareo raha mampiasa lao za zegny resako lao raha zegny tegna resako lao zegny agnaty bajaj za io matetiky zegny atsika mandeha bajaj i raha zegny azokono presque maro chauffeur tsy tia raha zegny hoe atsika mandeha matetiky atsika mandeha izy ka fa atsika tonga igny zegny efa miambigny tonga agny zegny avy eo mitsakariky frein gauche droite i raha zegny tsy miady aminakà loatra fa aminakà manokana zegny za izy koa fa mandeha efa frein tagnananahy io zegny raha io za zegny mandiniky raha zegny ça fait partie savoir vivre tsy haiko anao namba mitovy za fa magnanjegny ataoko za fa mitenginy bajaj ataoko fa azonao zegny le raha tiako novolagniny teny za tsy mahainao e fa karaha zay zegny ninahy ary mety tsy momokevitra aminahy zegny anao fotoanazy fa za ndraiky mandiny izy koa anao zegny tsy momokevitra aminahy fotoanazy za mety mandiniky mankasarotry fiainana anao fotoanazy azonao mety mankasarotry fiainana anao ambesa boka koragnesitsika zegny chauffeur mitondra za azy io za mety mandiniky mety mba mitovy hevitra aminahy fo zegny ô chauffeur karakory izy koa avy aminao zegny le olo mandeha zegny izy tonga izy avy eo mizaha frein mihodikotiky gauche droite izy mizaha frein nazy karakory izy ka avy aminao yeah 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 dikan'izay zegny za mety mandiniky hevitry volagniko zegny mety zegny yeah safe izy koa aminahy manokana bôka efa karaha zegny fa za mahita misy olo maro io tonga izy modikody yeah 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 é ver que Zazareca yeah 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 que karaha zegny zava koa izy tsy sakinay mivolagna izy fa zay zegny mangigny zay mizaha fo yeah igny zegny mahatonga izy ka avy amin'ny hevitrinareo zegny igny mahatonga éducation civique zegny tsy dia ahoana tanora va izy zegny igny mahatonga izy yeah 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 regninareo zegny mitovy raha nivolagniko tamin'ny vidéo taloha iny fo raha zay azonao tsika eto fampizara hevitry regninareo raha nivolagnin'ny olo teo igny tsy hoe za miseho be moraly be mokonao fa izay zegny allo za tanora mivolagny raha zegny zapoko mbala tanora zala allo za mivolagny raha zegny fa misy aminareo zao ty mankaly raha volagniko zegny za tsy raha mijery zegny raha marigny boka raha volagniko maro misy olo mba mitovitovy hevitra aminazy zegny na tsy miboaka sora izy mba maneho hevitrinazy koa zegny sorantsika zegny madamo mba naneho hevitrinazy sorantsika koa zegny chauffeur mba naneho hevitrinazy ataoko ho anao mitandregny zao ty zegny nisy raha zegny nazonao nitsoagna
tamin'ny raha nivolaniko teo igny zay. Civisme zegny tsy ampy volagnin'ireo e. Civisme. Ao éducation civique. Ary zay zegny tonga tagnatin'ny développement personnel tiako zay. Io zany tsy voatery vola fô, fa tsika mila fahaiza-miaigny zay. Sa karakôry ba? Fahaiza-miaigny. Raha karakaraha zegny. Sôrako anao nizaha isaka hatreto. Izy koa tianao zegny vidéo nivolaniko teto niany igny, raha nivolaniko, zay am'zegny ambadika eo. Partager aminamanao agny zegny hevitry nazotsika tsaina eto tagnatin'ny Bajaj tato zay. Peace and love.